Bebakno sanja jorani kha kaham tei hambai yapharo. Tini ano je kok sanani bagwi sajakkha, abo tini ano je kok sanani bagwi sajakkha, ADC ni je ha, etodin doira ADC suru wngmani din thekeno ADC elakani ha ekmatro ADC prosasonni bisingtwino ADC ni ha baknani bagwi suparish khaijak tongmani. O odhikar tini thanai 2020 ni 10 June o ADC proshasono chwng bamponthi proshason yakar phaimani pore o odhikar no rosoi nakha rajya sorkar. Obo belai kheno kha domani kok. Obo kunu mote wngnani kok ya. Are ADC gothon masa tamni bagwi wngkha ba? ADC gothon mani mul je prekkhapot wngkha ADC elakani ha, land, language, culture bono protect khainani bagwi, bono rokha khainani bagwi. Rajyo o Hindustan, Pakistan wngnani pore oro borok hapaikha, borok hapaimani pore Tiprasa kubung elakano keseng khainani bagwi Sachin Singh, Sukumoy Sen, Congress sorkar rajniti sorojontro khaiwi Tiprasa kwmanani banta wngkha. O jwngjal thwkha kahuknani bagwi ADC ma rwnai khorang tisalaikha. Tiprasa kubung elakano keseng khai manglak. Aboni bagwi Mukti Porishod khorang tisakha. Mukti Porishod songchajakmani suru thekeno Parliament o man gwnang Dosoroth Deb chini Dosoroth Deb khorang tisakha Parliament o. Aboni pore bibhinno porjaye alochona wngkha. Deshoni tamnai Home Minister bobai kok wngkha Gobindo Ballabh Pant, tarpore Dhebar Commission wngkha, Dhebar Commission memorandum rwkha, tribal elakano kubung elakano twi tribal council ma khainai, ebong 40 bhag reservation ma tonnai, obo hinkhe Tiprasa kwmai thangnai. Aboni bagwi khorang tisalai Jela Porishod ma khainai, Jela Porishod dabi khaina thang tini Dhananjay Tripura theke arombo khaiwi onek neta kormi bwthajakkha, jelo chopjakkha, hor sal hinya nukya khaiwi diner por din, maser por mas Tripura rajyoni jelkhana ya, Hazaribagni jelkhana, Vellore ni jelkhana to tlangwi chobwi tonwijakkha. Aboni bisingtwi Wansa Tipra miliwi i odhikarno mwthang narwknai, oboni bisingtwi jordar Jela Porishodni andolon wngkha Bamfront 1978 salo sorkaro phaikha. Ebong jedino prothom odhibeshon achugo, ophuruno Jela Porishodni ontoto bill prostab tubui oro bill rok pass khaiwi Parliament o rohorkha, sosto topsil khainani bagwi. O jorao Morarji Desai ni sorkar borok sakha chwng sosto topsil ain songsodhon khai manglak. Songbidhano je nongni rajyo sorkaro je khainani odhikar tongo, fifth schedule, fifth schedule ni bisingtwi wngthung. Ahai khai twrwk twrwk khai Jela Porishod ni choba kotor khaiwi Jela Porishod wngkha. ADC elakani ha Jela Porishod no batwi ADC elakani ha baknani khomota keno rwjak glak hwnwi ain khaiwi tamnai Rajyo Montri Sabha o obono administrative order khaiwi obo rwjak kha, ebong ADC suru thekeno Jela Porishod elakani ha sorkar phano nathung ba sorkari army camp khaina phai wngthung, BSF camp khaina phai wngthung, TSF camp khaina phai wngthung, kuno office adalot khaina phai wngthung, kuno borokno jodi ha sikaksa bakna phano hwnthung, ADC ni suparish sara ADC elakani hano baknani kuno right odhikar keno rwjak liya. Kintu etodin dhore obo choli phaimani belai kheno kha kamani kok wngkha, thanai 10 tarik June Rajya Sarkar o odhikar no segwi nakha. Abo ADC elakani ha rajya sorkar baknai, etodin tamnai mohokuma level o, subdivision level o ADC elakani borok rok no twiwi o jaga allotment committee khaijak tongmani, borok suparis khaiwi ADC rohoro, ADC o executive committee alochona khaiwi CEM ni soi rwwi etodin dora ha ADC elakani ha no baknani odhikar rwjak tongmani. Kintu belai kheno kha kwmani kok, tabuk somosto kisu no swbaiwi i odhikar no segwi nakha. Tabuk ADC elakani ha rajya sorkar baknai, jemon Jirania subdivision o tabuk allotment committee ni chairman wngkha Suranto Chowdhury MLA man gwnang. Bo se tabuk ADC elakani ha sabno rinai riya, bo se baknani odhikar wngnai tongo. O belai kheno kha kwmani kok, othocho hani bagwi lorai khaikha, Tipraland ni bagwi lorai khaikha, Tipraland to emang ni kok swng thaksio tabuk Bidhan Sabha o tini 3 bosor kai tongkha. Waisa ni bagwi phano i Tipraland nango hwnwi Bidhan Sabha o bill, prostab, tamnai calling attention phai wngthung, motion phai wngthung, alochona khainani bagwi phai wngthung, obo tubujak liya. Aingoto babe bono twi koklam salainani bagwi kunu dhoroner uddog IPFT ni 8 jon MLA tongo, borok kok saliya. Tini saya to saya no, man gwnang ha montri NC Debbarma bini yakni, bini yago tongmani pore bo se ADC elakani hano baknani bagwi tai BJP IPFT tamnai segwi tini ADC elakano batwi rajya sorkar rwnai. Obo to kunu mote wngnani thik ya. Obo sompurno babe tamnai borokni buchungmani naimani aboni birudde abo wngkha hwnkhe taile pore tamnai ADC elakani ha teisa haino mane tongkesobo klainani pal tangnai. Sudu obo simani ya tabuk ADC ha simi ya. Abo hai khe etodin dora tabuk Tribal Welfare Department man gwnang Mebar Kumar Jamatia etodin dora Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa ni chirik laikha. Tiprasa ni bagwi naikolnani bagwi tamnai Tiprasa satro rok, porinai rok ni naikolna bagwi etodin dora Tribal Welfare Department stipend naio, hostel naio. Tini o doptor no bo haino sikha doptor segwi tlang thangkha, man gwnang Ratan Lal Nath se tabuk nainai. Hwnkhe obo odhikar mwthang narwkmani kok wngkha, borokni manthai. Ani doptor to barina se kok, khomota to barina se kok. Khomota bo hai khe sekjagwi tini orai porai wngwi nang tongkha. Belai kheno kha kwmani kok. Asole i BJP IPFT tini 3 bosor choli tongo. I 3 bosor sorkaro sudu chathai, tongthai, chakri, bakri, obo simi kwmaliya. Borokni nunnotomo je odhikar, obo porjonto kwmakha. Biyang ADC ni khomota barinani kok, direct fund manani kok, TTADC ni bumung, TTC wngnai, 28 ta asonni jaga, 50 ta ason wngnai, IPFT ni neta rok khatung khaja khai bijoy misil khailaikha, baji soklailaikha. Tini tamni bagwi wngliya? Tini tamni bagwi wngliya? Biyang 50 ta seat, tini phainai maso ba tai koyekdin pore election wnganw. Wngnai, 50 ta seat election wngnai. TTADC ni bumung TTC wngnai, direct fund wngnai, ADC ni khomota barinai. He? Je khomota tongma se tabuk segwi tlang thangkha, khomota barina to jora kok siko. Kajei obo hai khaiwi borok bai beimani khaimani, biswasghatokota khaimani, obo thik ya. Othocho vote ni age Tipraland ni kok emon phunukha, ADC ni khomota barinani kok phunukha, TTADC mane Territory Council ni kok phunukha, koto emang ni kok phunukha, tini somosto emang no tamthai ekebare ses khe chirikha borokni khomota to manani jora kok khomota tini segwi najakkha. Obo hai khe chakri bakri jaga sekjakkha. 50,000 chakri pho, biyang 50,000, are 50,000 jodi chakri to dure kok. Tamnai rajyoni mukhyamantri Biplab Deb saka, 18,500 borokni chakri wngkha, 18,500 chakri wngkha, kai protek Bidhan Sabha kendro tongkha 3 theke 400 gore chakri wngnai kok. Sadi, sana ba, 18,500 chakri jodi wngkha hwnkhlai, Tiprasa borok pokhe bwswk 6,500, chakri manani kok. 6500 mankha chakri. Je master 602 jona tlangkha, o jaga 50% protisa kaya, jaha reservation tongmani. Jekhane 202 jona manani kok, o jaga matro 95 jona. Jekhane doctor tlangkha 23 jona, o jaga matro khoroksa. Jekhane tamnai, ei je nurse ni chakri tlangkha 50 jona, o jaga matro 13-14 jona. Biyang je odhikar tongmani, o odhikar no porjonto tini sorbonas khe chirikha. Hwnkhe tini ei 3 bosor choli tongmani jorao ADC ha to sakjaknani banta no wngkha, bibhinno doptor sakjaknani banta to wngkha, wngkha no wngkha. Nunnotomo je odhikar tongo, o odhikar no porjonto tini sekjakha. Borok tamnai chanani kaham khe tongnani odhikar tongmani, samung humung tangwi bokhorok kuchuk khe bachai tongnani odhikar tongmani, tini kwrwi kha. Tamo choli tongkha ba rajyo o? Hahakar obostha, samung kwrwi, chathai kwrwi, o kisa misa ragani samung sara tamo tong? Age Bamfront sorkar tongphuru 20-25 ta doptorni samung wngo, bibhinno doptoro samung wngwi borok tamnai bosor ontor pokhe 365 dino bibhinno doptorni samung humung mile khe sudu sorkari samung simi se 200 theke 250 din samung mano. Kintu tini 40 din, 50 din tini samung. Aboni bisingo thik moto payment manya, jara samung tangya, borok hwnka hwnkhe ba 150 taka tamnai, jara samung tangya, borok khe 205 taka bill, jara samung tangnai, borok khe 100 taka, 150 taka. Jara samung tangnai bini khe 40 din, 50 din samung. Jara samung tangya, borok ni khe 100 din, 150 din kai tongkha. Chanai khe, tangnai khe okla, chanai khe pokta hwntwi tini BJP IPFT ni matok borok, mondolni bororok, borok hwnkhe tini tamnai 150 din, bo hwnkhe 205 taka khai borok khe kwchang khotok khai. Tini protek village o ontoto khe 10-12 jona lutpat sara sotkora 95-96 bak borok, twma BJP khainai, twma IPFT khainai, twma INPT khainai, twma JMP khainai, twma CPM khainai, twma bibhinno mothani borok wngthung, dolni borok wngthung, bebak no tini tamnai mananjak, tini yago puisa kwrwi, manwi dam khe ba naigra sidi, 3 bosor age horo ni thok ni dam tongmani 60 taka sero, tini a horo thok wngkha 160 taka, je alu ni dam tongmani tamnai 10 taka, 15 taka, o alu ni dam khe tini 40 taka, 50 taka, je manwi ni dam tongmani tamnai 5 taka, o manwi ni dam wng twi khe 15 taka, othocho tini kuno sujog samung kwrwi, rang kwrwi, ahai khe akasaro borok kwlaiwi tongnai nangkha. Oboni bagwi sorkar tubumani sala takhuk bukhuk. Oboni bagwi jara BJP, IPFT o bibranti wngwi lobo kwlaiwi bibhinno bhabe jara tongnai. Bebak borokno tini khatujak. Chwrai theke arombo khe bura porjonto tini belai kheno tamnai kha maranjak, kha ransajak, tini chorom hotasa o tongnai nangkha. Tini akai chwrairokni bagwi, bwrwi bwsa chwrairokni bagwi tamnai maso 300 taka khe bwrwi bwsa achaikha hwnkhe bo lokthung tokthung porithung kaham khaiwi sak sak bachana bebosta wngthung hwnwi 300 taka rang rwmano porjonto tini bondo. Bwrwi se bura bata rwmano bondo. Ha? Tamo ba, jara kwrwi borokno se rwnani bebosta khaidi, jara maya kho borokno rwnani bebosta khaidi, jara manwi tongnai phano tamni bagwi tamni kok kwlai? Ahai khe tini jara obosta khiklai khe. Ahai khe tini protek tangwi chanai tekan bo khai protek lukurokno tini i akromon. Kaisa aboni bagwino takhuk bukhurok kubuino sudu ADC elakani ha simi sakphano ya. Chini somosto tongmung chamungno no tini sakha. Rajyo gonotantrik poribesh kwrwi. Nwng meeting khainani, misil khainani, kok sanani odhikar. Biyang tini nirbachito borok chongwi rikha village committee samung tangwi manya. Jor jobordosti khaiwi tini samung tamnai borok kha khulugwi kok sanani jaga no kwrwi kha. Erokom ekta tamnai dom bondo koro ekta obostha o chini rajyo tongo, rajyoni borok rok tongo tabuk. Belai kheno kha kamani kok, obo hai khe to wngwi manya. Tini twma lekha pora, twma saisto ekebare bai kwlai kha hinwi mano. Tini GB hospital borok phaina nangya, IGM hospital phaina nangya, chikitsani bebosta kwrwi. Tini are agi Bamfront sorkar tongphuru nini hospital gana bono bithi dukan thik khe rwjak kha. Nwng 35,000 takani bithi nadi, GB hospital phaidi, IGM o phaidi, nini parani hospital o phaidi, sub division elakani mahakuma level ni hospital o phaidi, district level ni hospital o phaidi, o hospital gana o nono hospital dukan, bithi dukan thik khe rwkha, nukhung khorokbrwi porjonto tamnai nwng o jaga 35,000 takani bithi bai chikitsa khaijak di. Biyang kwmai thangmai khe tini hama nanani porjonto hospital o hama oxygen nanani porjonto rang nangnai. Ticket hospital naijaknani phaiwi ticket tangkha khe sara. Borok bahai khe bachinai? Sikha, saisto, ar sikla bakla no to chakri ni amang nungnani jaga se kwrwi kha. Sobche bisi number kaham ma khe competition tike se nini samung nai. Ja bobishoto samung khe bo. Samung ni jaga to khoso ma khe khoso khoso. Bamfront sorkarni amolo je somosto post tongmani, itimodhye prai 10,000 kasa kasa post bono obolopti ghoti rikha. O post no close khai si rikha. Are post to barina se kok. Post barinai, interview wngnai, borok chakri bakri ni bagwi kok sanai. Tini kwrwi. Prai 10,000 kasa kasi bibhinno doptoro, sikha doptor theke arombo khai bibhinno doptoro tini obolopti ghoti. Borokni bo chakri, current department private, tei Odisha ni contractor, Madhya Pradesh, tamni Uttar Pradesh ni contractor, tini 11ta block elakani current chalogo, Hajamara block ni, Lephunga block ni, Sidaimonpur ni, Bamotia ni, terek terek khe gota rajyoni current se tabuk private ni hwnkhe private mane to chakri kwrwi khe. A jaga jara chakri khainai, bongno bebak rosai onno jaga tang thangmai khe. Hwnkhe bono chakri tlangnai. School, bigyan school, so bibhinno dhoroner stream tongmani 48ta school tini obo hai khe bondo khe rikha. Primary school bondo khainani bagwi chaitogwi tongkha. Prai 900 ni upor school. Hwnkhe borok lekha porani jaga wngnai hwno. Lekha pora tamnai, chakri bakri ni jaga wngnai hwno. Hwnkhe chakri bakri wngnani jaga kwrwi. Khosor masa khe se khosor tongkha. Holonga to dur kok, bosor 50 to durer kok siko. Je tongmano se tabuk tamnai khosor rwnani bagwi joto dhoroner samung bwtang tangdi. Hwnkhe emang wngnai kwrwi. Bwskango mangwnang mukhyamantri saka, 96,000 borokno lakai rwjak kha, sonirbhor wngnani bagwi, sak sak bachanani bagwi, 96 lokho hajar jodi rwjak kha hwnkhe, ekta Bidhan Sabha kendro kom ma se 13,000 borok manani kok. Satung ang challenge khe sao, Simna Bidhan Sabha kendro, Mandai Bidhan Sabha kendro, Takarjala Bidhan Sabha kendro, sara Tripura rajyoni 60ta Bidhan Sabha kendro o gore jodi 13,000 kai siklarok lakai mankha. Jodi 96,000 siklarok jodi man tongkha hwnkhe, tahole pore mankha, satung kotojon mankha, 150 borok to mankha ekta Bidhan Sabha kendro, 1500 to bad se gra di. Kaje asole samungni jaga kwrwi, sudu kokni jaga, sudu kok, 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 sudu jumlagiri khainani sara kono phai kwrwi. Kaje oboni bagwi i 3 bosor kubuino sorkar tamo samung tangkha hinwi uansukha hwnkhe tangmani jaga kwrwi, manani jaga kwrwi. Khubui asole hotashajonok. Kaje obo hai khe to choli manya, aboni bagwi tini BJP IPFT ni proshno ya, tini Ganamukti Porishod ni proshno ya, gota rajyoni lukurok khorang tisanani nangnai. Obo hai khe to wngwi manya. Kaje aboni bagwi bebak nangkuk phaibai tong, bebak kha kaham tei hambai.